Angirũ, amigo, ohai David Galeano Olivera. En guaraní, amigo es angirũ. Guaraníme amigo ja'e angirũ, donde ánga es el alma e irũ compañero. Oúva mokõi ñe'ẽgui ha'éva ánga ha irũ. Y en verdad es así, ha añetehápe upeichaite. Amigo es el compañero del alma. Angirũ niko ha'e ñane ánga irũmi. En ninguna parte existe palabra más hermosa. Mamove ndajajuhúi ñe'ẽ peichaite iporãva. Él siempre está allí, al lado nuestro. Ha'éngo tapiaite oñembo'y ñande ykére. En los buenos momentos y también en los malos. Jahasa porã jave ha avei jahasa vai jave. Solo debes voltear y allí lo encontrarás. Ejeremínte va'erã ha upépe rejuhúta, con su cálido abrazo y su mano bondadosa, iñañuã hakuvevúiva ha ipo marangatúre. El amigo nos alegra y también nos fortalece. Angirũ ñanembovy'a ha ñanemombarete avei. Cuando con nosotros está, nuestra alma está feliz y se colma de paz. Oĩ jave ñanendive, ñane ánga ivy'apavẽ ha henyhẽ py'aguapýgui. El amigo es en verdad un compañero del alma. Angirũ niko añetehápe ha'e ñane ánga irũ teete. Qué grande es el amigo, no tiene comparación. Tuichaiténgo angirũ ndorekói mbojojaha.